ya mu madefete baheruka kuba bagira muri equipe nationale y'igihugu ya Brazil harimo defete baraye bagize mu cagucagu bw'uno munsi imbere ya equipe ya Paraguay kimwe kubusa ariko kandi barasezerewe na Uruguay muri Copa America kuri penalty cyangwa se tiro bizine kuri imwe ariko kandi equipe nationale y'igihugu ya Brazil baratsinzwe na Argentina hari muri qualification ya Coupe du Monde ya 2020 ni muri zino qualification nyene za mondial ya 2026 mugabo wari Hakiri muri 2023 rumvikana ko ari mu kwezi kwa 11 batsinzwe na Argentina igisindo kimwe kubusa mugabo imbere yaho nyene gerekezo ya 11 bari batsinzwe na equipe ya Colombia 2 kuri kimwe bivuze ngo muri zino nkino za qualification y'igikombe c'isi kipe irarembye kipe qualification equipe ya Brazil igezaho umwansi ashaka kabisa qualification zatanguye mu kwezi kw'icenda mwaka weze 2023 muri treve international mu kwezi kw'icenda 2023 batsinze inkino zose zibiri batsinze Bolivia 5 kuri kimwe batsinda Peru kimwe kubusa muri treve ya mu kwezi kw'icumi baciye banganya na Venezuela kimwe ukindi baca batsindwa na Uruguay 2 kubusa muri treve ya mu kwezi kwa 11 batsinzwe inkino zose zibiri batsinzwe na equipe izwi ku izina rya Colombia 2 kimwe batsinzwe na Argentina kimwe kubusa mu nkino za kivarimo baciye bakina muri 2024 batsinze Ubwongereza kimwe kubusa baca banganya na Espagne 3 kubindi muravyibuka Santiago Bernabeu baca baza mu nkino za gicuti mu kwezi kwa gatandatu 2024 batsinda Mexique 3-2 banganya na USA cyangwa se Estados Unidos America kimwe ukindi banganya busa kubundi na Costa Rica muri Copa America nono muri Copa America baca batsinda Paraguay 4 kimwe iyi Paraguay nyene yabatsinze mugabe ndani muri Copa America banganije na Colombia kimwe ukindi baca basezererwa banganya na Colombia gwa rukino rwa nyuma go mu matsinda mugiye muri kimwe cya kane gishiri cya nyuma cya Copa America bace basezererwa na equipe izwi ku izina nako izwi ku izina rya Uruguay nyuma yaho rero izi qualification za mondial iyi treve barimwe mu kwezi kw'icenda turimo urukino rwa mbere barukinye igerekezo gindi ku kwezi kw'icenda hari ku munsi wa gatanu je pense hari ku munsi wa gatandatu batsinda igitsindo kimwe cy'umusore twara batsinda igitsindo kimwe kubusa no bace batsindwa niyo Paraguay inkino barimirije gukina na Chili mu kwezi kwa 11 barimirije gukina na Peru hani kintu tugaruka ko nkuko babivuze Dorival Junior umumenyereza wa Brazil yaraye avuze ati amakamera yanyu muyazane muzana amaregistrere yanyu ndakina finale y'igikombe c'isi 2026 atanga na fact ibyo no gutembereza umupira n'ibindi bigiye bitandukanye mugabo kugeza muno mwanya ugiye kuraba muri zino qualification z'igikombe c'isi mu migwi yo muri Amerika y'Amajepfo kugeza muno mwanya Brazil bari mu kibanza ca gatanu mu migwi igera ku 10 wewe uri Dorival Junior nuvuga ngo basabwa gukorokera gusa mu kibanza c'indwi bakaba bagiye muri barrage kugira ngo baze bakine igikombe c'isi nakubwiye gute rimwe mu mateka y'igikombe c'isi dushobora kubona Brazil itagaragara mu gikombe c'isi inshuro ya mbere kuvuga ngo nimba uri Dorival Junior ukaba muri effectif washoboye kuhamagara ufise Alisson Becker mu igori ufise witwa Ederson Morales wa Alisson Becker wa Liverpool Ederson wa Manchester City ukavise n'uwitwa Bento wa Arsenal ukavise Danilo wa Juventus muri defense ukavise Gabriel Magalhaes wa Arsenal ukavise uwitwa sore yitwa Arana akinira Atletico Mineiro Guilherme Antonio Arana Lopez akinira equipe muri Brazil nyene ukavise Marquinhos wa Paris ukavise uwitwa Bruno urabona ni effective yuzuyemwo abakinyi gusa bakina muri za Brazil b'imyaka irenga 30 umusore yitwa Fabricio Bruno akinira equipe ya Flamengo muri Brazil ukavise witwa William akinira Cruzeiro nyene muri Brazil imyaka 29 ukavise Lucas Berardo wa Paris Saint-Germain ukavise Wendel wa FC Porto nawe n'umutama ntupfe kubona ngo Wendel twamenye dutevye imyaka 31 by the way na Lucas Berardo no musi rovuga ngo hatarategurwa projet yo kumwakira muri equipe nationale kuko no wakinye equipe nationale shobora kuzogenderako neza cyane ucuze muri Milie uza gusanga vise umusore yitwa Bruno Guimaraes wa Newcastle agendana imyaka igera ku 26 wewe biracagendeka
uza gusanga bafise Lucas Paqueta wa West Ham w'imyaka 27 nawe biracagendeka. Uza gusanga bafise witwa Gerson wa Flamengo. None ikintu kica kingaruka kikanambabaza ntaraheza no kuvuga ngo iyi liste ya Dorival Junior yashoboye kuba convoca. Ashobora kuba convoca. Yeah. Iska bakinyo muri Brazil wabariye mwiki mu gihe hari bakina muri championnat muri Brazil wabariye mwiki mu gihe hari abakinyi bakina ku mugabane wa Buraya bameze neza gusumba abo bakinyi bakina muri Brazil imyaka 33. Muri Medellin gusanga afise witwa Joe Gomez wa 23 wa Wolverhampton Wanderers. Afise witwa Andre ni 23 wa Wolverhampton. Afise mu bataka harimo witwa Vinicius Junior wa Real Madrid, harimo Rodrigo Goes ni Real Madrid, harimo Lucas Moura. Ewe gamana yo mwijuru we. Lucas Moura yagarutse muri equipe nationale ku myaka 32. Ageze muri Sao Paulo na Willian azogaruka. Engo yo ndabire rero ingena abana b'abanya Brazil umupira utanguye kugenda unahera gituma Brazil atahiri kwiravata ari kwiraje. Uramubona umusore yahora kwa Real Betis wo mugoshe yitwa Luis Enrique. Yeah. Luis Enrique Andres Rosa da Silva. Imyaka 23 yamaze kuva kwa Betis asura muri Botafogo. Ariko aratumwa ko muri equipe nationale. Hari Joao Pedro wa Brighton and Hove Albion wa Amerita, hari Hendrik da Souza wa Amerita, hari Estevao Messinho. Effective ntigira mo Rafinha nta nyubako nshashe hari Rafinha no ngo sikocha makarata y'umuhondo menshi comment ball bara suspend Rafinha ari suspend kubera makarata. Effective ntigira mo Savio, effective ntigira mo Samuel Rino wa Atletico Madrid. Aya Rafinha ari suspend urukino bakinye ku munsi wa gatandatu. Ururundi ni yarukinye arabaye kuvugana hagati ya Barcelona na equipe serukira gihugu ya Brazil. Urumva kubijanye no kuno musora totumako ugiye kuraba rero novuga ngo ino effective y'uwo mugabo yashoboye kuba tumako Dorival Junior la majorité kipe irimo akajagari ni ntambara gusa bakina muri Brazil wabo championnat muri Brazil imeze gute ego nivyo muri Brazil turemera hari umupira w'amaguru ari wa muraterare akina kwa Monaco ninde Anderson umuraterare beza amu nimero 2 aryoshye cyane kipe yagira ibibazo by'abaraterare ifise Anderson ifise Samuel Rino ifise abagi batandukanye ntufise Yan Kuto ntufise Samuel Rino ntufise ujya mujamo kwa Monaco ntufise Savio Moreira none we wazanye equipe nationale ya Brazil Luis Enrique araza Savio tatu mweko erega equipe isabwa kuba serie by the way abantu yumve tubivuga kuko mu migwi igera kuri 10 gizishamo ry'umupira w'amaguru muri Amerika y'Epfo CONMEBOL imigwi itandatu ya mbere iraba qualifié mugiye ugira ndwi icuki na barrage n'indi migwi yo kwindi migabane ibaze rero nka Brazil igacikina barrage imeze kuno mar chance kaca yisanga nka Swiss akarorero nayo yagiye muri barrage bagaca bahura Swiss ikibirindura Brazil gacita erega dushaka tunafate no kuba qualifié Brazil n'aba gatanu canke n'aba gatandatu ni kibazo gikomeye navyo bashamukaga kuko hariho chapeau y'imigwi komakomeye batazobamwo habari amahirwe ko tubona Brazil yisanga hamwe n'umugwi witwa ko ari bwihangana plus na ya migwi di 3e tableau ishobora kukunaniza n'ubundi tukabona equipe iri kirisha kuri pressure yo kuba yo kwisanga mu itsinda kugira bari vemwo bisaba ingufu zidasanzwe. Dorival Silvestre ikibazo ni Dorival Junior yirukanwe cyangwa ubundi generation equipe ya Brazil au niveau y'abakinyi iri hasi. Brazil ifise abakinyi bafiswe n'ama equipe make ku yisi nserukira bihugu kuko nimba erega mu effective nasomyemwo erega Douglas ntarimo Ruiz erega Pereira ntarimo wa Fulham none urazana median itagiramo Pereira itagiramo Douglas Ruiz ngo bigende gute no musi kibazo gihagaze kuri Dorival Junior dushaka tunareka ico kintu dushaka tunareka aho ikibazo gihagaze mu kinire ubudakinisha abakenyi cyangwa n'ubudatuma ko abakenyi muri equipe ya Brazil wabonye ikintu kimwe reka tugaruke ku yahawe akazi igenekerezo ry'umunani ukwezi kwa mbere no mwaka turimo mwaka wa 2020 baramwiruka no ofete bimwe ko nakubwiye ntazogera kure kuko na contrat yo ntivyemera le 31 décembre no mwaka nyene contrat iraza kubiheze nta kintu na kimwe ufise wakwereka abantu erega Dorival facte yo kuvugira ku buryo gumana na equipe Dorival yaje arwimfata kibanza ari nanamenyereza afise indi equipe amenyereza ni Flamengo ninde ni Fluminense nimba ari Fortaleza afise indi equipe amenyereza ari indani muri Brazil nyene kina Brasileirao cyangwa se Brazil Serie A. Ikibazo ca mbere gihari ni iki mbega umenyereza bari karatumwe bidashoboka iyo tuvuze ko umenyereza tumwe ibidashoboka nuko effective yo tanga ivyo Brazil ikeneye yo bidahari uno musi tugerageje kuraba nkuko Randra bivuze effective yo tanga ivyo Brazil ikeneye iriho nimba effective yari
uno munsi nitumujije kuri zino nkino za qualification ya mondial peut-être hari abakinyi abana bari yataronse canke hari abatatumye ko ari kuriwe kwirengagiza mugabo mwibuke ngo ahejeje gukina Copa America abakinyi bose bitwa ko bahejeje amahiganwa mu migwi yabo canke se mu maklebe yabo nukuvuga ngo biroroshe gukina Copa America ubona ati nakari muri forme nakanari muri forme biroroshe gukina Copa America biroroshe gukina uwo wifuza uri mu murongo uwo wifuza uri mu murongo kandi atayindi pressure ariko atari yo gutwara igikombe ariko no mu kwiseruka gihugu bivuze ngo nimba twarabonye Brazil mbi muri Copa America ni synonyme yuko equipe irengeye umumenyereza kubera yuko uwo Rafinha yari disponible uwo Savio yari disponible uwo Douglas yari disponible abo barino abo bande bose bari disponible abatatumye ko nikosa giwe abatakoreje nikosa giwe n'imikenire yo muri Copa America ndabira ntiyahumuriza nagato ko umumenyereza agomba gukina Brazil ahantu iyi equipe ya Brazil ahantu heza twese twarabona banasohotera bakabiri mu itsinda cyane reka ndakuzanira effectif yakunze kuba akoresha muri Copa America kugira ngo ubona yuko uwo Dorival Junior ubwiwe ari umuntu asanzwe cyane abandi kugira effectif yagutse ni avantage ariko kuri we bimubereye ikibazo ikizokwereka rero kimwe mu kiranga umumenyereza muto kugira effectif yagutse y'abakinyi beza ni kibazo kuri we mu gihe kumenyereza mwiza kugira effectif yagutse y'abakinyi beza ni avantage byo birakwiye kugira ngo kuko akaruriro twaragatanze fata abamenyereza bito ko bakiri bato twari tumaze igihe tubona James Frank Lampard Steven Gerrard Wayne Rooney Xavi Hernandez Thierry Henry wongere ko nabandi abariko badukurira muri kuri kongera ko nabandi yego bano bamenyereza bose subira inyuma statistique mamurabe bananiwe bafise effective nziza ikimenyamenya effective yananiye Lampard muri Chelsea niyo tushere yakoresheje atwara Champions League mu mezi makenyi gusa effective yananiye witwa Steven Gerrard muri Aston Villa niyo unayi yashitse akoresha equipa ikura mu kaga yakwa gukoroka iba nziza effective wa Lampard nyene yakoresheje muri equipe ya Everton agira ikorore niyo sindashi yaciye azarakoresha arokora equipe Xavi effective yarafise uno munsi siyo effective Afrika fisi wanashima Afrika fisi irire du par rapport yande ya Xavi Hernandez kuko arabakinyi bari mu mvune uwo Thierry ari muri equipe ya Monaco yakwiswe recto verso arabamenyereza baje inyuma ya Thierry ari muri Monaco nubwo equipe itageze kure cyane mugabo bagize resultat nziza gusumba uwo Thierry ari erega ni kuvuga ngo ivyo bikonfirma ko umumenyereza mwiza kugira effective yagutse y'abakinyi beza ni avantage mugabo ni faiblesse ku mumenyereza muto bino vyerekana ko Dorival Junior ari umumenyereza muto bivanye nuko ari umumenyereza afise effective yagutse mugabo vyamunaniye kwikora Dorival Junior muri Copa America equipe yiwe yahindutse urukino rumwe navuga ngo bakinye na equipe ya Irigwe ubundi mwigori y'amavisi Alisson Becker nk'ibisanzwe Danilo ku nimero 2 Eder Militao nimero 4 Marquinhos nimero 5 uruhande kenshi go baruko Wender rutariko Wender go baruko umusore itwarana ucufatira match za Brazil warazirorereye izindi twarana zikoreye hano ufata ubushobozi bwa Arana ubukombine n'ubushobozi bwa Wender ucubushira ku muzana umwe ubwa Rino rero rinafise Rino na Lucas Berardo gutamwo cyangwa na Berardo erega Berardo yagize igice cya kabiri cya saison nziza yinje muri Paris Saint-Germain mu kwambere Berardo yakorejwe muri Axe ndetse no ku nimero 3 yari response Berardo no yafashije mu ba defenseur bakinye neza match kwa Paris Saint-Germain mu mwaka heza w'inkino kandi neza cyane ukabona ko integration ibura yahamworoheye mugabo nubwo Berardo yabaye mwiza nawe si mwiza ku rugero rwa Rino je ndashingira kuri Rino cyane kubera iki Berardo wowe vyanka yabaye selection Berardo yakinye saison imwe mu migwi ibiri itandukanye yavuye muri Sao Paulo hariya muri Brazil yisanga muri Paris Saint-Germain aba obligé gukoreshwa naho nyine bien sûr kandi yarareponze mugabo ugiye kuraba Rino yabaye consistent toute la saison kuva saison itangura kwa Atletico Madrid gushika saison nubu aracakora nuno munsi ucuraba Wender na Arana ubushobozi bwabo buri combine nta na motive rinatanga nta motive Berardo atanga bafise Wender yarapfiri Santiago Bernabeu kaya marka arika mukuyemo umutima waza gusanga muri mediane ari muri double caser nta mu nimero 6 n'umwe arimo harimo Bruno Guimaraes harimo Joao Gomez na Paqueta ari imbere yabo nko mu nimero 10 bakikujwe na Rafinha na Rodrigo mu gihe hano ko Rodrigo yajibu bamfu mu gihe Vinicius abari suspend kuko Rodrigo Vinicius hari yacakina nimero nko mu nimero 9 Enrique akaba yica equipe navuye muri style umviriza ngo nimba produce abakinyi beza ba winga office Rodrigo office Savio office Vinicius ni cyakintu tugarukako
utakaza baro nyinshi utegerezwa kuba foro muri ekipe rasyo. Ekipe ivuye gukinisha Casemiro, ekipe yaratunze Fabinho, abona bakaseri tuzi full bakora akazi no muri axe centrale bahakina. Abo ni mbora batakaje kaza muri style uzi kufise n'ubundi babasatirizi batakaza baro nyinshi. Kubera ko bariko baracenga bagerageza vyinshi. Wakagombye ko fise mediane irimo Pereira na Douglas. Ugacuzana mu mediateur wo kubrikora nka Bruno Gimares na Nyaruka. Gimares na reform muri recuperation, Gimares iri mwiza gukina umupira. Ni nayo qualité paquet afise. Uyu Joao Gomez ya matière experience ariko arazanira iki Brazil. Izina rya Brazil rimeye gusumba Joao Gomez. Mbe Gomez wo muri Wolverhampton ninde yotumwa ko agahabwa intebe imbere y'umusore yitwa Pereira, Lucas Andreas Pereira kwa Fulham. Nimba agomba gukina muri system ya bane batatu fata Douglas Luiz umwazoje ko umusore yitwa Pereira imbere yabo hatereke Lucas Paqueta bakikuzwa na Rafinha na Vini Rodrigo yataki uzurabe ko ari ekipe banduka na Brazil. Ekipe ntiyabuza abakinyi mumenyereza yaricanganije cyane. Solution yo kumwirukana cyangwa turarindira bazorinda kumwirukana yiwe arangire mu kwezi kwa mbere. Uno musi turi mu kwicenda asigaje ni muri treve asigaje wibuke ko mu kwezi kwa 11 hari indi treve aratsindwa match zibiri yisanga ari w'icenda. Iyo treve rero Brazil sabwa kudasamara. Brazil aho bigeze uno munsi iyo arabumviriza radio bakumvira PJ Classic FM ejo bari kuvyuka bamusinyira urwandiko bamubwira ati mzee tuvyaranyaba kugira ngo dukomeze duhagararije amagi igihugu ca Brazil mu mupira w'amaguru ku isi. Nakubwiye ko treve mu 11 barakina nande barakina ari mu 10 mu 10 bari mu 10 mu treve mu kwezi barakina na Chili bongere bakine na Peru kandi na Chili no munsi nabonye n'umusaruro ni mubi bamaze igihe bivugwa ko umenyereza ashobora kwirukana. Hari n'amajambo atari meza yavuzwe na Alexis aje avuga ati equipe yarasubiye inyuma namenyereza tugifise organisation n'ibindi bigiye bitandukanye. C'est-à-dire que Brazil bayisanga mu 10 bari bukine treve ibasaba gupfa no gukira kuko niyo treve izoba qualification bakayihusha barisanga mu nkino zo gusubiriza imigwi yose yaramaze kwiretrouva abaronse qualification barayironse bibakomerane n'ubundi. Nuko kuri the Brazilian Samba Boy ariko kwa Argentina nyuma y'imyaka igera kuri 3 badatsindwa ku munsi w'ejo baje ko batsindwa rero equipe ya Argentina Albi Celeste batsinzwe na equipe ya Colombia itsinda bibiri kuri kimwe nyuma yuko bayisinze muri finale ya Copa America. Umugabo yo harimo bitsindo harimo igitsindo cya James Rodriguez ameze neza cyane yanatanze na assist by Lionel Scaloni umumenyereza wa equipe ya Argentina ati abantu baramaze kutumenyera mu ishusho yo kudatsindwa ariko reka dukaze equipe ya Colombia bakoze akazi imyaka 3 datsindwa eri equipe nationale credit kuri equipe ya Argentina ndetse n'umumenyereza yitwa Lionel Scaloni baramaze igihe ko badatsindwa imyaka 3 kuri equipe nationale datsindwa abari imyaka myinshi pe. Igitsindo cha Yerson Mosquera ku nota 25 kuri pass ya James Rodriguez, Nicolas Gonzalez wa equipe ya Fiorentina ariko no muzi novuga ngo yatijwe muri equipe ya Juve yitwa Nicolas Ivan Gonzalez kinyi imyaka 26 no yaje kubagomborera Brazil nako Argentine mu nota 60 James Rodriguez yatetse mu gitsindo kuri penalty biba ngombwa cyangwa se birabaye equipe ya Argentine isindwa 2-1 na equipe bitwa yuko batsinze ku rukino rwa nyuma rwa Copa America bihuye equipe natinya kuvuga ko ariyo yamerita gutwara Copa America nayo kuri finale ntibanayitsinze ni Imana yagoboye akantu nyene iravuga atamarira ya Messi reka ndayashire mu igikombe kugira vyorohe mu bisanzwe hariya equipe imaze igitwara ibikombe hari ukuntu bikurikira biriza iyi equipe sinotinya kuvuga ngo apare ya Brazil niyo equipe yindi irimo abasore nkunda equipe ya Colombia kuko nimba ufise medali irimo Jefferson Lerma naka gasore kitwa Richard Rios ukabuze ngo uraviza baratero Daniel Munoz na Joan Mojica nibo bantu ba mbere navuga ngo bafise equipe isenyera ku mugozi umwe ufise umwataka nka John Duran akikujwe na Diaz ku ruhande rw'ibamfu James Rodriguez ku ruhande rw'iburyo ni equipe nke ziba kwanza nta equipe iriho batuhagarara na Colombia bakavuga ati nubwo Colombia twaba tuyitsinze ariko twabanje guhemba. Lionel Scaloni mu majambo yiwati umenyereza mukuru wa equipe ya Argentine Albi Celeste. Si je parle ils diront que nous ne savons pas perdre. Je félicite la Colombie. Ati mvuze abantu bavuga ko tutazi gutakaza. Tariko ndakeje cyane mu guseruka gwa Colombia. Yongera avuga ati ce qui m'a le plus dérangé ati icaje kuba gisa n'ikimbuza amahoro
ce qui n'y est presque pas idogé après le penalty. Ati nuko bigaragara ko atarukino gwasubiye kubaho nyuma ya penalty yatewe na James Rodriguez. Très peu de temps a été joué, atumanya muto wakinywe et le match a été constamment interrompu. Turukino gwagumye rubamwe ibintu byinshi byatumye rugenda ruhagarara cyane. Parfois les choses vont dans notre sens. Rimwe na rimwe amahirwe aradusekera et cette fois-ci ils ne l'ont pas fait. Atari kuno munsi amahirwe ntiyadutwengeye. Nous devons baisser la tête et continuer. Tutegerezwa kwicuza ariko tukabandanya urugendo. Je pense que nous avons fait un bon match. Nibaza ko twagize urukino rwiza. Compte tenu des circonstances, ndavyibiye twakinye mu rukino, nous avons tenu bon à tout moment et aurions même pu le gagner. Twitwaye neza, twari tunakwiye kunatsinda urukino, twariko turakina no mu giserukiro cy'igihugu wa Colombia. Yo no mumenyereza azwi ku izina rya Lionel Scaloni. Ndavye amajambo yavuze icambere, ni vyiza gukeza umu adversaire yo yakurushije. Argentina munsi n'abambere ku rutonde rwa FIFA. Ya ni equipe nziza. Equipe nziza. Ni equipe nziza y'isi dufise. Equipe ifise Copa America, igikombe c'isi Copa America. Ya. Vuga ngo mu myaka ini heze equipe yatwaye ibikombe byose yakinye. Ya. Nibaza ko ari projet nziza y'umugabo yitwa Lionel Scaloni. Lionel Scaloni yakunze cyane muri equipe serikali. Mugabo no musakano akantu cengaruka ko naka kantu yavuze ati nyuma ya penalty nta rukino rwabaye. Abantu baca bibuka le rythme twavuze. Attention les amis muri Amerique Latine abantu bakunda kwa neglige. Muga hariyo baro. Hariyo umupira hariyo umuprematire nukina. Vuze umuprematire nukuvuga ngo wakinye umupira hatageza pana kuvuko tageza. Udakwijibiro. Wakinye umupira hatageza. Bashobora kukuburira irengero Burundi muri Amerika y'Amajepfo. Na hano twabonye abakinyi bitanga cyane. Equipe zikinira kuri pressing iteye ubwoba. Equipe twaye igikombe cyo mu Majepfo ya Amerika cyangwa se equipe twaye Copa America. Abantu bakunze kuvuga ngo ni equipe nke ngo igikombe ngo uva mu matsinda ukaja muri quart de finale ngo biroroshe ngo nta prolongation bakina ariko no musa attention les amis. Hano bakoresha ingufu zidasanzwe. Bakinira kuri ritme idasanzwe ni naco gituma ubona abakinyi bavunika cyane. Umukinya kinira kuri ritme yo muri La Liga ataraba kosto imvune yagize ihere burundu abafisa amahirwe make ko akina Copa America garuka gikomeye. Exemple Araujo, exemple Eder Militao, exemple Gabi Magalhaes wa Arsenal. Nibo bakinyi twabonye rimwe na rimwe bakiriye kuri ritme zo hejuru mu migwi yabo mu maklebe yabo bagiye gukina muri Copa America. Kenshi bakunda guhura n'ibibazo by'imvune bivanye nuko ritme basanga basabwa gukinira kuri intensity renge yo bakiniye ko mu migwi seruka y'ibihugu yabo. Rero credit kono mumenyereza azwi kizajya Lionel Scaloni yemeye insinzi nako yemeye insinzwi ariko kandi agakezo wamutsinze ariko kandi agasinyara kimwe mu bintu abantu bakunze kwirengagiza gishoboka gutuma umugore wose utsindwa ariko wamaze igihe adatsindwa nawe tukamukeza kubera abayakoze akazi gadasanzwe. Jewe mbona ko kumara imyaka 2-3 kumara umwaka udatsinzwe cyangwa kumara inkino 10 udatsinzwe wakinye n'imigwi muri America Latine uburi equipe itari yo guta mu ndasa. Argentina imbaraga yagize cyangwa ingufu yagize kuva inyuma y'iyinjira muri equipe nationale y'umusore yitwa Emiliano Martinez. Iyo abari equipe yakina ku mugabane wa Buraya Argentina iri gukwiza match 50 itaratakaza cyane. Mugabo umva ngo nimba wiperve na kwisanga muri America Latine ugombuze gukina na Peru, ugombuze gukina na Venezuela, ubuzingo jewe Lionel Messi baranca ukuguru nane Venezuela ari niyo yoboye itsinda muri Copa America. Ubuzingo jewe Argentina baranca ukuguru jewe Lionel Messi arbitre hari nabaza konca ukuguru ntanavuze kuko umupira w'amaguru wo muri America Latine maze kubona utandukanye no wiburaya cyane. Muri America Latine ugira bone barasifuye ikosa riba rikosa nyene. Ntavyo kuvuga ngo uraguye hasi. Ikirato kiriyo. Rero nimba Argentina yarashoboye kuba novuga ngo ikwiza ama match nkayo yamaze itaratakaza ni ibintu byo gukezwa cyane kuri equipe ya Argentina ariko gifise intango kigira n'iherezo kamene. Nimba baratanguye bakagera ahantu bavuga ati twebwe ntidutakaza hakagomvye kuba hagera ahantu rero nabo bavuga ati twageze hahandi bita kwisimbo y'inuma Colombia tweretse ko vyose bikunda. Ibaze Venezuela yoboye itsinda rimwe Equateur, Mexique na Jamaica muri Copa America yeruka. Kusozo wana Hongrie yoboye itsinda muri yeru kugira ngo nizi za Serbia tuyibone yoboye itsinda ni kibazo ariko ibaze Venezuela from nowhere irazi kayobora itsinda 9-9 itsinda bitandatu batsinze bagatsindwa igitsindo kimwe mu matches 3
bari kumwe no mu gwiseruka y'igihugu wa Mexique tuzi ufite amateka bari kumwe na Equateur tuzi ufite Moses Caicedo n'abandi bari kumwe na Jamaica. nuko rero bimeze kuri equipe nserukiragihugu ya Argentina RB Celeste batsinzwe nyuma y'imyaka igera kuri 3 badatsindwa mu rukino rwo rwose bakinye. Birumvikana ko Colombia koza amateka buri utsinze umuntu regana nani abandi bose ukomeye uri umuntu w'umugabo ahubwo ukomeye cyane. gati vya bindi vyananira Brazil iyo uba utsuruntu rukomeye cyane vya bindi vyananira Chili nimba Argentina yari maze imyaka 3 idatsindwa gwa runtu rukomeye cyane kuva muri 2021 badatsindwa. Dibu yinjira muri equipe nationale abwiye ati ndaje nje gufasha Lionel Messi gutwara ibikombe. Yes, nuko rero bimeze kuri Brazil ndetse na equipe ya Argentina. Reka mu kanya gato tuze twinjira hariya i Barcelone. Inama zikomeje gukorwa ariko mbere ko tunaraba abagize ico bavuga kuri zino equipe tubwira abantu ko turi kumwe na Argentina Burundi mu maji meza cyane bafitiye harimo Fangasti Fanga gingembre, potanga wizi banafitiye kandi jus de passion, jus de betterave, jus de carotte ndetse na jus d'anana. Imitobe yose ikaba itaborera ariko kandi banafitiye keza drink. Rero nukibutsa abantu ko guteramira mu resto Fangas aho bakigwa n'ingumi ndetse n'imisore bakeye ndetse hari n'ibikoni byiza cyane aho umuntu idorogoza mu bijanye no gufungura. Gahunda niyo guteramira muri resto Fangas. Uriya mutoto ibintu abavyumva neza? Umusirimu atavyumva mutwara muri resto Fangas. Ni atavyumva vyumviye kuri PJ. Ni umusirimu. Umaze kumusokana muri resto Fangas? Subiramo ijambo umusirimu kabiri. Subiramo ijambo umusirimu. Deux ou trois fois. Deux ou trois fois izo shaka unarenze. Izo shaka unarenze. Nakubajije ni umusirimu uramaze kumutwara muri resto Fangas? Resto Fangas ijambo basirimu cyane ntabasirimu bayijambo. Ijambo abasirimu. Très bien. Kiravivuye rero nawe n'umusirimu. Kirapanze. Umwana w'ubwenge yumvira mu nduru nibaza ko atahuye. Ikiza kumenyesha ko abantu wicaye muri resto Fangas nkayo iryo jambo rizoba zanditswe mu ndome zisomeka ndetse n'ibirango byajyo na cancane kenshi kubona biba bisa n'umuhondo cyane gose mu resto Fangas agiye atandukanye mu gikanda kumenyesha ko turi kumwe na Canal Plus mu mashomeza cyane kiruko karahera ariko vuba cyane gwera ku munsi wa kabiri ngino za Ligue des Champions ziratangura garuka mu mashampiyona baramaze no kuba batangura no kuba bagaruka. Ibi byose ubironka ufise cyangwa se wifashishije Canal Plus niyo yabagabo cyane ku mafaranga make cyane. Rero découvrir yabo ku 15 gusa Canal Plus urayitunga ibintu beze bigende neza cyane. Harabagize ico bashikiriza kuri ino dose tuvuye ko mbere ko twerekereza i Catalunya. Ndabona uwitwa Sibomana ngo Mondial baratsinzwe urukino rwa mbere nibaza ko ariho baheruka gutsindwa nyine. Niyo bariko gutsinda muri bazingwa na Arabia Saudite 2020. No 2024. Niumva ko umwaka urenga hafi imyaka ibiri. Ko Mondial yakinywe mu 11 birumvikana ko mu 11 bari kuba bakwije imyaka igera kuri 2. Bango bamaze niburi umwaka n'amezi 8 batazi gutsindwa. Icari cyo bakina Copa America barayirangiza badatsinzwe. Muri Mondial batsinzwe urukino rumwe nyuma yo nibasubiye gutsindwa. Ugerageje kumviriza amazina y'amakipe nationale. Haraho umva ngo Squadra Azul kacoweza ngo noruntu ruteye ubwo. Squadra Azul ariko kwitwa Argentina. Oya Squadra bisigura equipe. Ugerageje Squadra kumviriza iryo jambo nyene riba rije. Bavume ngo noruntu ruteranye ubwoba cyane. Zogira abana amateka nico biba bisigura. Kiranga bumve irega nagari vyahatari ari burayi. Nkuvuze national Mannschaft ni bisigura mu gwiserukira gihugu nico nyene mu Kirundi. Mannschaft means equipe cyangwa se team. National ni national nyene. Kwero kikidagi kiba gifisano gihuriye navuga ngo nicongereza mu gihe witwa Jose Ngendakumana umumenyereza wa Brazil nazi vyarimwo naona agiye batandukanye witwa Ivyo vya team zoze muratubwira amateka y'izi equipe nkuru y'izi equipe zifisa amateka tuyumvira ko bavye nka za Newcastle n'izindi. Yaragace bita urugendo rwe muri football uno tugarutse ku mukinzo zoja muri equipe kwati equipe kanaka mwari muzi ko yakoze ibi nibi nibaza ko tuzogenda tubica ko nagace kaza mu kiganiro cyo kuri cha buri munsi wa mbere hano bwo ngo tugenda tubabwira ibigiye bitandukanye haba ku mukinyi haba kuri equipe haba kumenyereza haba kubahagarikizi nk'ubu witege ko mu minsi iri imbere ushobora kuzokumva amateka y'umuhagarikizi yitwa Corina nibake bamubonye nibake bamuzi. Yes, nibaza ko Egide bari Barca nawe yavuze ati umumenyereza niwe mubi kipe iramurengeye. N'abandi bagiye batandukanye bagice bavuga kuri Brazil na Argentina abona ko byinshi twagiye tubihurizako. Nuko rero vyifashe
dukomeze kubwira abantu yuko turi kuri channel yacu ya YouTube ni PJ Classic Media. Tunongere kandi kwibutsa abantu ko nivyo baramaze gutahura gahunda za YouTube, ariko ni vize cyane ko abantu tubana kuri YouTube gusumba peut-être no kuri FM cyangwa n'ahandi hantu. Kubera ko biraryoshe cyane iyo umuntu ariko arakubwira ikintu hamukabo kibura. Mbona yitwa Jose. Ndabona arimo agafoto ka Dorival Junior. Hari abantu batazi ko Dorival Junior ari uyu. Saza kasa na Claudio Ranieri. Aratwengeje. Asa na Claudio Ranieri. Kubesha Claudio Ranieri ko basa. Asa na muzehe yanyumita asa na muzehe yanyumita yo kwa Chelsea. Mauricio Sarri niwe wundi mubeshi mugenzi we. Ebana. Unamuravye mwisuro cugomba gutwenga. Dorival Junior di. Iyo muravye kabisa. Uramaze guhura n'umuntu. Arabantu babizanye mw'inzigo reka. Ngo niyo Argentina ngo gusindo ko ngo ni kibazo c'umwanya. Ngo reka bayige ko gusa. Ono witwa Josephat nimbona. Hari n'abagenda bakubwiye ati kuyitsinda nabo Argentina yitsinze ubuyiguyeko ntubuyitsinze ubuyiguyeko. Reka ndabona hari waje atevye peut-être yagera tubaza ngo mbega abakinyi ba Madrid bazogaruka ryari bari mu mvune twayikubwiye. Jude Bellingham asa n'uwamaze kugaruka, ashobora no kuba ari ku rutonde rw'aho Madrid izokoresha imbere ya Sociedad nubwo atokina. Kamavinga ni mu kwezi kw'icumi. Kamavinga mu mpera z'ukwezi kw'icumi birumvikana yuko David Alaba ari mu kwezi kwa 11. Hari undi asigaye Daniel Ceballos bamukubise ameza ngahabiri. Eder Militao birumvikana nawe ni mu kwezi kwa 12. Militao ku rukino rukurikira ashobora kuzoba yagarutse. Yarasibura rwa Sociedad rukurikira ashobora kuzoba arashobora kuzoba harameze neza cyane. Urukurikira ariko rwa champion apana rwa Champions League. Rwa Champions League bazohera ko imbere ya Stuttgart. Amahirwe ni make ko Militao aboneka.